Студире сирӗнпе Игорь Поручиков. Ҫуркунне кӑҫал кая юлса килчӗ. Анчах ҫанталӑк хӑвӑрт ӑшӑтса кайнине пула юр ытти чухнехинчен хӑвӑртрах ирӗлет. Юханшывсенче шыв хӑвӑрт хӑпарать. Хӑш-пӗр районсенче вара ҫуртсене илес хӑрушлӑх та пур. Хальлӗхе лару-тӑру йӗркеллех тесе ҫирӗплетеҫҫӗ пирӗн чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствинче. Юханшывсенче хальлӗхе пӑр кайман-ха. Вӑл час хускалманни хӑрушлӑха тата ӳстерет. Улатӑр, Ҫӗрпӳ районӗсенчи хӑш-пӗр ял кашни ҫул тенӗ пекех шыв айне пулать. Патӑрьел, Комсомольски, Вӑрмар районӗсенче ытти ҫулсенчи лару-тӑру йӗркелех пулнӑ пулин те кӑҫал унта та хӑрушлӑх пур. Республикипе пурӗ 260 ҫурт, 500 ҫын шар курма пултарать. Хӑрушлӑха сирме юханшывсенчи пӑра касма тытӑннӑ. Паянхи кун юр хулӑнӑшӗ 30 сантиметрпа танлашать. Пӗлтӗр ҫав вӑхӑтра 3 сантиметр сахалрах пулнӑ. Чӑваш Енри чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин пуҫлӑхӗн ҫумӗ Юрий Антонов палӑртнӑ тӑрӑх, шыв-шур апрель варринче хӑпарма пултарать. Ун чух юр юлмасть, анчах ирӗлнӗ шыв тӳрех юхса каяймӗ. Атӑл тата пӑр апрелӗн 13-мӗш 18-мӗшӗсенче ҫеҫ куҫма тытӑнӗ. Шыв-шурпа кӗрешме кӑҫал 3000 яхӑн ҫын 600 техника тӑран кӑларма палӑртнӑ.